မင်္ဂလာပါ ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့ခင်ဗျာ။ ဓမ္မမိတ်ဆွေများ ကိုယ်ရောစိတ်ပါ အေးချမ်းသာယာရှိကြပါစေ။ ယခုတစ်ခါမှာတော့ ဗြဟ္မာ နတ် နဂါး ဂဠုန်တို့၏ အဘိသိက္ခာဂါထာတော်မြတ်ပါ။ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပွားများသူများ အလွန်တရာမှပင် ကံစတာလာဘ်လာဘများ ပွင့်လန်းစေပါတယ်။ နတ်ဗြဟ္မာများ အထူးစောင့်ရှောက်ခြင်းကို ခံရပါမယ်။ နဂါးဂဠုန်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုလည်း ခံရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဘုရားဖြစ်တော်မူပြီး ဗောဓိမဏ္ဍိုင်ကို မာရ်နတ်ကို အောင်မြင်တော်မူပြီး နတ်ဗြဟ္မာ နဂါးဂဠုန်တို့က ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ လန်းသဖြင့် ကောင်းချီးပေးကြပါတယ်။ ၎င်းပွဲ၌ ဘုရားကို အာရုံပြု၍ တက်တက်ကြွကြွ ပါဝင်ရွတ်ဖတ်ပါ အကြံအစည်ဟူသမျှတို့ဟာ ပြီးမြောက်အောင်မြင်စေပါတယ်။ စီးပွားကျက်သရေမင်္ဂလာ အဖျားဖျားလည်း တိုးတက်စေပါတယ်။ နံနက်အချိန်မှာ လေးလေးနက်နက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါ။ ဒါမှမဟုတ် ဤဂါထာတော်မြတ်ကို အမြဲဖွင့်၍ နာယူပေးကြပါ။ မိတ်ဆွေများ ကာယစိတ်ဓာတ် နှစ်ဖြာသောသုခအပေါင်း ရရှိမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ စီးပွားလာဘ်လာဘများလည်း ဒီအလန်းတိုးပွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ကိုးခေါက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်ခင်ဗျာ။ Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā pathūpagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato ca parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, uzzotaraṃ bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā devagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhāya ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā nāgagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā paṭupakaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā brahmagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā devagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā nāgagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā supāsupagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā brahmagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā devagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā nāgagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā supaṇṇagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā brahmagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā devagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā nāgagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā paṭupakaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā brahmagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro bodhimaṇḍe pamoditā. Jayaṃ tadā devagaṇamahēdino, jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ. Māraṃ tassa pāpimato parājayo, ujjhosataro Bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, bhāratassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ujjhāsaro bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa pāpimato parājayo. Ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā pañcasagā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato ca parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā pañcasagā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato ca parājayo, ukkhuyso tayo bodhimaṇḍe pamoditā, seyyaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, Ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā devagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā nāgagaṇā mahesino. Jayo hi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ujucittaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jayaṃ tadā supaṇṇagaṇā mahesino. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ခင်ဗျာ၊ ဗြဟ္မာနတ်နဂါးဂဠုန်တို့၏ အဘိသေကဂါထာတော်များကို မနက်တိုင်း အိပ်ရာထကိုးခေါက်၊ ညအိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သူများ၊ အဓိဋ္ဌာန်ဝတ်၍ နာကြားပူဇော်သူများ အလွန်ပဲ ကျက်သရေမင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ ပြည့်စုံစေပါတယ်။ စီးပွားလာဘ်လာဘများလည်း ဒီလတိုးပွားစေပါတယ်။ မြတ်သေးသော စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာသည်လည်း မိမိကြံစည်တောင်းတတိုင်း အလွန်ပဲ ပြည့်စုံစေတဲ့အတွက် မိတ်ဆွေများ ဤဂါထာတော်များကို အမြဲမပြတ် ရွတ်ဖတ်ဆောင်းထားကြဖို့ တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်။ မိတ်ဆွေတို့ရဲ့ဘဝမှာ မရှိဆိုတဲ့စကားများ မကြားရလေအောင် ပြည့်စုံကုန်လုံးနိုင်တဲ့ သူတော်စင်သူမြတ် သူတော်ကောင်းများ ဖြစ်ကြပါစေ။ စီးပွားလာဘ်လာဘများသည်လည်း ဒီလတိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ ပေးရင်မကုန် လှူရင်မခန်းနိုင်ပြီး သာသနာတော်ကြီးအတွက် ရှည်စေရေးအတွက် တစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေ ကူညီစောင့်ရှောက်နိုင်တဲ့ သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းများ ဖြစ်ကြပါစေ။ ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကိုလည်း like, subscribe လုပ်ပြီး ကူညီပေးကြဖို့ မိတ်ဆွေများ တောင်းဆိုပါတယ်ခင်ဗျာ။ လုပ်ထားတဲ့ သူတစ်ယောက်ချင်းစီကိုလည်း ကျေးဇူးဥပါကာယ အထူးတင်ရှိပါကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်ခင်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca iddhi arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yokhemo arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yajino arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yo lābho arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yo tejo arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā rasapatā paccekānañca yo raso arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripatā paccekānañca yā siri arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānapatā paccekānañca yaṃ jhānaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapatā paccekānañca yaṃ niccaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Saṭṭhehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhave pubbavase sattā jino paribhutto sagge kapilavatthusmiṃ saṅghārāme mahāvane samasanto sahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamassanti senaṃ devānaṃ dhammadeseri. Āruṭṭhikakaraṃ sabbasampattisiddhiyārthaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭiggaṇhitaṃ sabbarogaparārugantaṃ samarantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhehi pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhehi pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāretha, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyāsamāgatā, āgamma imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sāyādeva nibbantāni gahetvāna indriyāni rakkhanti paṇḍitanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā seyyathāpi mayhaṃ sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhante bhikkhu te bhikkhu bhagavato passādoto. Bhagavā etadavoca: Tilokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā. Ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno. Odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyābhigānā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ sabbamaṅgalaṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, manussānaṃ dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sataṃ aṭṭha sattariṃ sataṃ. Etasahassānaṃ, manussānaṃ massasu. Appekenantamaddakkhuṃ, tesaṃ sabbabuddhā hotu. Tesaṃ sabbābhiññā, vaditvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyābhigānā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca āgīsārisamehi, girigabbhāvappaṃso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ sahassānaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷhako taṃpasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahiddhikā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃpasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Caṇḍamalānaṃ aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Mārā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, nāgo rājā janesabho. Āgū micchatiko ceva, tusitā suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Caṇḍamalānaṃ aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Mārā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, nāgo rājā janesabho. Āgū micchatiko ceva, tusitā suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje haranti dibbā Athāgū nāgasā nāgā, vesālā saha tacchakā. Pārasatā pāragā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭho ca. Āgū nāgā yasassino, yāvano mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje haranti dibbā dijā pakkhi visuddhā cakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Appaṭivatā nāgarājānamāsi, supaṇṇo khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Dānakiṃsāma bhikkhumā tuyhaṃ dānavigatā vipassīti tusiṭṭhi ca parādo namucī saha. Tesaṃ baliputtānaṃ sabbe verocanāmakāsāni dvāparidenaṃ yā upaddamupāgamuṃ samayodāni bhadante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve ramajanātha supaṇṇā devā candamāgū purakkhitvā. Suriyaṃ supaṇṇā devā suriyamāgū purakkhitvā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā rojā ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭho jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Bahudaṃ jātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū pañcavaggasaṃvasino tesaṃ paccudo āgā hārito parivārito. Tesaṃ sabbepigate sañcare deve sabrahmake mārasenā abhikkantā patthassa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.